Uues radaris. Maailmas amputeeritakse üks jalg iga 20 sekund pärast. Kuid Eesti arstidel on selle vastu rohtu. Selle katselooma, kes on saanud ravimit, jalgade verevarustus on muutunud juba 7 päevaga täiesti võrdseks. Radar toob eksklusiivselt vaatajateni loomkatse, mis aitab Eesti tippkirurgidel maailma muutvat ravimit välja töötada. Lisaks õmblusele me paneme sinna ka veel klipsid peale. Vaadake lähemalt radarist teisipäeval kell 20.30 Kanal 2.